Tidak terasa ya, sebentar lagi tahun sudah mau berganti. Dan lucunya, aku masih saja bergelut dengan banyak cerita hidup yang tidak berarti. Masih berkawan dengan luka dan air mata yang bahkan sudah mulai habis dari tempatnya. Masih mau bertahan dalam kesedihan yang aku sendiri sangat yakin bahwa ujungnya bukanlah kebahagiaan. Masih setia dengan patah dan lelah yang jelas-jelas selalu membuat langkahku goyah dan tak terarah. Masih saja berpura-pura tampil bahagia, padahal di balik senyumku melekat kuat goresan lara. Ternyata akhirnya, aku hanyalah manusia sia-sia yang secara sadar terus-menerus melakukan kebodohan yang paling disengaja.